Det. Ngapain, Din? Beli bubur kacang hijau. Lo kagak jaga parkiran? Ada, Sapri. Ya udah, tunggu bentar ya, gue bikinin dulu. Terus. Kagak, barusan gue nyalain lampu ruang tamu kagak kedap-kedip. Ya, Babe, bukannya lampu ruang tamu rumah kita, Be. Lampu ruang tamu rumah kontrakannya Mbak Ratna. Hah? Oh. Bilang dong dari tadi lu. Ya udah, coba gue lihat ya. Ya, Be. Ya, Mbak. Ya. Mbak Tiur, mau kemana? Aku mau ke rumah Mbak Surti. Beli gado-gado ya? Ya iyalah, aku mau beli gado-gado. Masa aku mau beli bahan bangunan? Cemana kau ini? Kau sendiri mau kemana? Mau ke rumah emak, Mbak. Pasti kau mau bikin kue kan? Ya iyalah, masa mau bikin bangunan? Kan nggak mungkin, betul? Sesa aja kau. Ojek dong. Giliran siapa nih? Mimin. Bener, Cak. Tarik Mimin. Yuk. Bang, Kang, Mimin duluan ya. Yuk. Udah, bibir lo jangan begitu banget, ntar nggak bisa balik lagi. Emang gitu bentuknya, Jak. Yan, tadi Bu Indah telepon. Pesen pastel 20 biji. Nah, nanti siang anaknya mau ngambil kemari. Mak udah bikinin nih 10. Lo terusin ya? Iya, Mak. Sekalian ke rumah ya, Yan. Po Yui nggak ditelepon buat bikin kue, Mak. Emang lo kagak bisa bikin pastel 10 doangan sendirian? Bisa, Mak. Ya udah ya, Mak jalan dulu. Kesian lo, nyanyi si Udin. Iya, Mak. Kenapa, Mak? Mak sebenarnya takut mau nemenin nyanyi si Udin. Takut keluarganya si Emput marah gara-gara ditolak sama si Udin. Tapi gimana ya? Kesian juga no sama nyanyi si Udin. Kan bapaknya udah kagak ada yang nemenin. Halo? Waalaikumsalam. Iya bentar. Tunggu aja ya. Siapa yang nelpon, Tin? Emaknya si Emput. Kenapa? Kita kagak jadi ke sono? Jadi. Dia nanya kita udah di mana. Dia lagi masak belut goreng sama sambal meletek. Oh, seperti itu. Iya. Ayo aja, Mbak. Pak Imin, lu kan habis narik. Masa lu lagi? Ya udah sih, mumpung gua masih di atas motor biar cepet. Ya nggak bisa gitu dong. Sini, sini. Udah, Pur, biarin. Si Mimin aja yang bawa. Udah. Lu berdua kenapa sih belain dia terus? Bukan ngebelain, Pur. Si Mimin kan hari ini lagi ulang tahun. Ya nggak bisa gitu dong. Kalau gitu hari ini gue juga ulang tahun. Emang lu ada ulang tahun nih, Pur? Emang lu ada akte kelahiran? Ada lah. Kenapa nih lampu bisa merem-merem gitu ya? Apa bohlamnya mesti diganti, Be? Emang lu ada lampu baru? Ada. Mana uang guanya? Bentar ya, gue cari orang dulu. Iya, Be. Lu berdua nggak bisa pilih kasih gitu dong, mentang-mentang dia ulang tahun. Yaelah, Pur. Sekali ini doang. Iya, Pur. Lagian nggak semua penumpang dikasih ke si Mimin. Tuh, ada penumpang laki-laki. Nah, ini giliran gue. Ojek? Enggak, Bang. Emang nasib lo, Dodo. Piye toyo yo. Cabenya berapa? Buat Babe cabenya 2, buat saya cabenya 3. Nggih. Mbak, 2 aja deh semuanya. Takut kepedesan. Oh, nggih. Hei, ada Mpok Uyuy. Tak bikin kue kau? Kue apa? Kuenya emak lah. Kata emak hari ini nggak ada pesenan. Ah, cemana? Tadi aku ketemu sama Mbak Yanti. Sedang jalan ke rumah emak. Nah, mau bikin kue katanya. Mbak Surti, saya cabenya tambah deh. 15 ya. Nanti sini, Mbak. Ini aja. Sini? Iya. Pas. Pas? Iya, pas. Kirain mau kasih kembalian. Cuma kotor doang, nggak perlu diganti. Coba dah, lo nyalain. Tuh, kan? Nyala kan? Iya. Mat. Nggak usah repot-repot, Mbak Ratna. Ya, duit aja lo cepet dah. Tadi gua ajak kemari, susahnya minta ampun lo. Paimin, pokoknya ntar giliran gue narik. Terserah lo, Purno Lele. Bang, Kang, yuk minum traktir makan es campur. Ah, sekalian makan siang dong. Duitnya cuma cukup buat gituan doang. Pur nggak diajak? Ya kalau dia mau ikut ya boleh lah, tapi bayar sendiri. Ogah, mendingan gue makan mie ayam lebih nendang. Lu berdua mau ikut nggak? Kamu mau traktir? Iya dong, gue. Ya udah, kalau kalian nggak mau traktir sama Mimin, Mimin bisa traktir orang lain. Desi kayak Laras kayak. Lu berdua tunggu sini, gue mau ngambil duit di ATM. Ya, Pur. Det. Ngapain, Din? Beli bubur kacang hijau. Lu kagak jaga parkiran? Ada, Sapri. Ya udah, tunggu bentar ya, gue bikinin dulu. Terus. Makasih, Bang. Kebiasaan parkir sih lo. Kagak. Tadi gua kira dia cewek. Kagak taunya cowok. Cak, Tis, ayo, gue udah ngambil duit. Mie ayam? Iya. Gratis? Heeh. Cakep. Mimin nggak diajak? Ogah, mending Mimin nunggu Laras sama Desi. Pur, ajak dah, kasihan dia lagi ulang tahun. Ya kalau dia mau ikut sih nggak apa-apa, tapi dia bayar sendiri.